Псы уэрамыпсым уемыфэ, къыпхуэсщэхун мыбдей тыкуэн щытщ. Сыт тыкуэным ахъшэ бгъэкӏуэду псы къыщӏэпщэфыну? Псы ӏэфӏ ӏейм. Ара, хьэлэлщ-тӏэ. Сыхуейкъым. Е, щӏыӏэ шей, щӏыӏэм уисӏэ. Тӏэкӏу сыкъис си гугъэну. Модэ зыщӏыпӏэ дыщӏыхьэнщи шей дефэн хуейӏэ. Шей, шей, укӏуэжым уефэн, ӏэу сыт шей дыщӏыхьэу зэман дигъакӏуэу. Хъунщ-тӏэ. Щӏыӏэ махуэм сомутӏыпщыжу зи мыхъум, къысхуеджэ такси. Сыт такси, ӏэу? Мыбдей блож маршруткэ епщыкӏубгъуанэр. Иджыпсту уизгъэтӏысхьэнщи, хуиту хуабэ цӏыкӏуу абы уису укӏуэжын. Сымыщӏарэ. Абы цӏыху ӏэджэхэр исщ нэхъ укъагъэхуэбэжыну. Цӏыхухэм сыкъагъэхуэбэжын хуейуэра сэ? Абы жиӏэр. Пщӏэрэ, сэ уэ хуэдэ цӏыху къуза, цӏыху ахъшэ щхьэижь хъужауэ сыдэкӏуэнукъым. Мэ, къэщтэж мы уи бижутериежьри. Алыхьым ещӏэ абы бриллиант жыпӏэу исщ мы къыжыхуэпӏахэр. Алыхьым ещӏэ а зиӏысыр сыту щытым икӏи. Э, мыбы коробкэ дахэ цӏыкӏу гуэрхэр и гъусат. Ар уиӏэж? Ари къызэтыж, кхъыӏэ, ислъхьэжын хуэдэу. Абы къызжиӏэр. Къэхьыт дэ. Узыншэу щыт.